Pedepokan sekali mas, siapa yang mau daftar di sini kali panjang, pengen ngedaftar di sini ada ajian pelet memelet. Ada nama guru punya. Kali ada yang mau pengen ilmu Sirwenda dan Nurwenda. Ada di Rama. Ada di Rama. Kalau mau datang aja datang. Tapi jangan lupa rokok sebungkus mah wajib dibawa. Itu baik bakal dibuka padepokan, kita tunggu yang datang. Akhirnya Rasidorna buka padepokan Randu Sokalima yang dapat petunjuk dari dewa, mendapat petunjuk dari kayangan jagat Suralaya. Datangnya Arjuna dan para pawongan yang tahu ada padepokan Randu Sokalima. Arjuna ingin belajar, ingin berguru di padepokan Randu Sokalima. Kakang Semar, Kang, ih ini Kakang Semar ada, Kakang Semar ada. Nalagareng ada juragan saya nih, lagi makanin kerak telur. Cepot ada juragan abdi nih. Udel dulu juragan saya mah lagi naik peda ontel. Ya cepetan kesini, kita sudah nyampe di pedepokan. Iya iya juragan. Dulu Anda masuk nih, saya pengen nemuin saudara-saudara saya ini si Cepot, si Udel sama Nalagareng ini ya. Mau hiburan boleh juragan? Mau hiburan apa? Mau minta lagu? Minta lagu Kang Udel, minta lagu Kang Udel. Jali-jali bisa jali-jali. Wah iya ada bos jali-jali ini kita. Ada yang tanggung jawab, coba tolong tukang rebab. Siapa tukang rebabnya itu? Malam dia ngerompet ongkoh, ngalok ongkoh. Pemain film perang. Coba tolong, nih jali-jali banyak jali-jali nih. Sekarang. Nah. Dia si jali-jali Pak Haji Misan. Ini dia si jali-jali, lagunya enak, merdu sekali. Capek sedikit tidak peduli Pak Haji Misan, Bojong Menteng Bekasi. Capek sedikit tidak peduli, asalkan puas senang di hati. Padi lulut si padi mayang, padi lulut si padi mayang, padi cerai tangkal adanya. Sedang diturut, sedang disayang Ibu Haji Ida Saidah. Sedang diturut, sedang disayang, bercerai muda apa rasanya. Jambu putih daunnya hijau, jambu putih daunnya hijau, layang-layang di pinang siang. Tidur ngiapi, bangun mengigo Ibu Haji Ida Saidah. Terbayang-bayang, terbayang-bayang bagi misan dia seorang. Enak bener reng jali-jali ya reng ya. Itu mana juragan kita? Itu tadi lagi ngewirit tuh, Kang. Di dalam. Wah iya ya. Kita susul lah reng lah. Ya ayo kita susul itu tuh sama bapak di dalam. Coba kita pengen tahu ada apa sih. Putra Panengah Pandawa yang pengen daftar, pengen menjadi murid di Randu Sokalima, di Pendepokan Sokalima ini. Ah, Jawa. Boleh yang namanya orang pengen menimba ilmu mah nggak ada yang larang ya banyak ya. Nggak ada yang larang, boleh ngan. Ada syaratnya kalau pengen. Jadi syaratnya lir ibaratkan harus pakai uang. Ih, bukan uang. Residorna. Dia mempunyai akal, dia mempunyai ide. Arjuna dipintain syarat, cuman bukan syarat uang, bukan syarat barang, tapi Arjuna harus ngikut sayembara suruh mendapatkan Sri Kandi. Biar Sri Kandi bisa didapetin sama Residorna, syarat ketentuannya Arjuna harus mengikuti sayembara adanya di Cempala Reja. Anak boleh masuk Padepokan Randu Sokalima, cuman anak harus ngikutin yang namanya sayembara yang ada di negara Cempala Reja. Di mana adanya negara Cempala Reja yang adanya di ujung lautan Logangga, di dekat lautan Logangga ada namanya negara Cempala Reja. Di situ lagi ada Blabar Kawah sayembara yang bisa ngalahin si Ganda mana bisa dapat wanita cantik namanya Sir Kandi. Oh, bukan Sir, itu Sri Kandi. Jadi kalau anak bisa, anak boleh masuk ke Padepokan Sokalima, boleh jadi murid. Pasti bakal jadi murid kesayangan, udah pasti. Jadi kaulah harus mengikuti sayembara yang adanya di negara Cempala Reja. Jadi kira-kira kapan? Ya kalau sekarang mah harusnya sekarang. Jangan nanya kapan-kapan, harus sekarang juga. Apa ntar malam mah pindah? Oh, jadi sekarang Kakang Semar iring aku deh. Yang namanya Kakang Semar mau bomongan, ibarat pala kemana buntut pasti ada di belakang. Ya udah pamit yang gimana kalau eyang mau ngikut apa enggak? Ngikut apaan segala nyaksiin guru mah, kalau nggak nyaksiin gimana tuh? Yang namanya anak muridnya lagi lomba, yang namanya anak muridnya lagi Menjalankan tugas pasti diiring sama guru, pasti ngikut sama guru Sidona. Ya kalau kayak gitu cepetan sih aku bakal ke Cempala Reja. Udah jangan lama-lama, udah tantang aja, tantang nih yang namanya si Ganda mana nih. Ini pemanggul patinya nih tuh. Lawan, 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 lawan. Rama Guru di belakang. Kesian tukang gendang Rama Guru, biarin. Lantarannya orang nyari duit apaan. Siapa sampean? Ya aku Arjuna putra Panengah Pandawa. Tujuan sampean ikut sayembara boleh apa enggak? Ya namanya ikut sayembara boleh. Ya udah mendingan sekarang kita buktikan kita punya aci pengerti, kita punya pengebisa. Ya coba-coba sampean, nggak coba kenapa diri aku? Coba lawan dari belakang. Lawan nih gue. Wah. Lagu apa sama lagu kayak gitu. Jadi segala maju ntar mundur mana bari ngengklek ongko. Saking kugirangnya ada kemajuan anak Eyang, ada kemajuan anak Rama. Sapa dulu gurunya tuh nung. Sapa guru atuh. Jadi ini yang ngalahin Kakang Ganda mana, Kang? Bener. Yang depan apa yang belakang? Yang depan, yang belakang mah nggak mungkin atuh. Ya, kalau yang ini mau, saya mau, mau. Ini Ini mah sayembara ge buat ama, bukan buat dia. Dia menyelangin ama. Sudi najis temenanan kalau dimisalkan nggak mau amit-amit, amit-amit, mana aki-aki udah tua begitu. Apa yang ikut sayembara yang ono, ngapa jadi ini yang maju? Ini menyelangin, yang dapat mah ini. Ini nih, tuh, tuh, tuh. Udah nggak usah pakai ngengklek-ngengklek. Masih bisa pengen apa, maju, mundur, maju, mundur. Rajin tukang gendang ini, maaf Obi digendangin. Ini nih yang bakal maju maneh, yang bakal jadi calon nganten maneh. Mau photoshoot di mana, nak? Foto priwet di mana? Mau di depan kota tua apa di mana? Najis sudah temenanan, najis, najis. Ini lagian tanya nih sama anak juga nih, gak bakalan ya mau orang buat Rama deh sama tanya gimana Nung, gak mau sama Sri Kandi, mau Rama. Tadi perjanjiannya di sono gimana apaan? Anak mah cuma nyelangin wong tua, yang nanti yang begini-begini mah wong tua. Bercanda anak ini mah nih. Bercanda apa? Anak nggak mau kan sama Sri Kandi. Mau. Apaan ama yang begini-begini? Op, op, op. Sekali lagi emak tanya, anak nggak mau kan sama Sri Kandi? Mau Rama. Kemana Rama? Mau nyari kali ama? Kakang Semar. Rombongan ini mengengklik semua. Mang Bo meleng gendangnya Mang Bo. Jadi gimana juragan? Yaitu Sri Kandi yang tadinya aku ngalahin Gandamana memang sesuai aturannya. Memang aku yang harus jadi, memang aku yang harusnya. Karena aku yang menangin, aku yang dapat. Ya itu mah gimana baiknya aja. Kakang Semar mah tiba ngedoain, anak mau ya tuh syukur, anak gak mau ya itu mah tergantung agan apan. Anak gak mau karena Mas Sri Kandi rupanya masih penasaran. Mau. Nggak mau kan bener? Mau Rama. Nggak mau. Mau Rama. Mau Arjuna Rama. Somal Rama dah. Arjuna ini mengengklek juga ikut. Jadi gimana? Diterima, lamaran diterima. Mari kita sama-sama menghadap wong tua. Mari sama-sama kita menghadap wong tua. Ayo. Kakang Semar, mari Kang. Makanya digandeng lagi tuh Sri Kandi. Mana dibawa ke kamar sama Arjuna. Nasib, nasib. Mana nongkrong Sri Kandi lagi. Gimana dah yang namanya jodoh mah susah nengan. Saya Nerimain aja. Lu lah coba itu. Tidur tukang gendang kalau kayak begitu juga tuh. Waduh Del, sama-sama mari kita sama-sama berkumpul. Juragan keterima itu di sayembara ini. Ayo, ayo buruan, buruan, buruan. Gono-gono gono-gono jalana ka parapatan. Amir mundur abdi waras abdi bade parantosan sanes teh sejak kadano aratosna atos sayogi sanes bae kirang sono waktosna parantos dugi pepejo jalan kapikul geser kupat diapona pepejo abdi mono wangsu ulah ngupat kamuanan nyagakeun sabrang salayan lebet ka cabe mahanteu nyagakeun atur lumayan lebet ngasae ayeuna katoncar hideung iraha mah kajampang deui ayeuna paturayatina sanes waktos tepat deui ke Jakarta ke Senayan Allah Bandung Asia Afrika salajengna merdeka sanes lumayan ngajungjung sakabeh bangsa. Estu tohon teu ningali sama kang manutuan tanah sakitu Pak Haji Misang pihatur abdi ulah janten badumana ayeuna katona carideung iraha mah Ibu Haji Ida kacampang deui ayeuna mah jeung abdi paturayatina sanes waktos tepang deui mun penting ngaji saepi ti berang maraca surat. Peuting sering kaimpi ti barang katemong liwet. Melok kaca singa jajar di pager ujang dalang Sentanu Wijaya kaca bea sanajan urang diajar bari damel kasayang cantik di alun-alun kecacang madapuranana pamogi tong jantan catun nada cemar hapurana. Jawa Tengah Jawa Wetan batas nama Kali Serayu ngiring ngabingah salamatan supados mulus rahayu. Lebatan cocongoan jalan nama Pajimisan Kerancakan mapa deket sesonoan daenjing orang pacau. Demikian berakhirnya cerita yang berjudul Bambang Komayana ini. Atas perhatian dan kebersamaannya saya ucapkan banyak terima kasih. Kembang Pinitik Pinebaran Sari, tutup lawang Sigotaka.